Tini Bwkhuruiti Bwrmani Bagwi Thansarajing Yudo Khwai ni Athai bari Kamio rang donation Khwlai ka. Bwkhuruiti ni yakungo kotorma tiumar ongoi thongoro klai tongmano hamritu buna bagwi Thansarajing Yud ni adongrok. Aro tongo Thansarajing Yud ni founder ongkha Pohor Bwrma. Cashier ongkha Baithang te juda juda adong songrok. Bureau report Nogba TV. Terus ini kaje. Orang lale kayu ini ada. Kamera samtar nih kre. Kamera samtar nih kre. Hambai balai ke, sini Thansarajing Yud sini passing ke, Athai bari Kamio pakai, azugo sini Mwnai Bwkhuruiti ni Bagwi, zaman tu azugo ni kami lukurok ni thaniwa, khoksa khong ni ingtu ni sini donation chalanya pakai, sini donation bagot kami lukurok, khoksa khong ni 50 tika 100 tika am hai ke jalai kha, te azugo ni sini Thansarajing Yud ni members ro, Athai bari kami ni baru sini balai ke no phung ni sini Dibani maisa jaga Khwlai baru kusino balai kan subaka te sini azugo sini Thansarajing Yud sini kubang mak kering thani members of bofai sino subaka kami ni lukro bu subaka balai keno hanjang rika sin nabo te sini Mwnai Bwkhuruiti nabo baithago obon kok kusanai phadi sin jemanti khoksa khokni Khwlai sini Mwnai Bwkhuruiti ni Bagwi jemanti dilayana sini online tipe donation chalai tongo, online tipe sini Thansarajing Yud sini official Insta page ni passing tipe norok zaman tipe rohai mano, te sing no jadi norok bazar nongi bazar nongi kami rokon rugi tong kangke rang om ini khoksa khong ini lasia dia kare zaman tipe ani mungkai Pohor Bwrma Thansarajing Yud si founder ini azugo tongo sini Thansarajing Yud ni cashier Baithang Bwrma no khoboi juda juda sini Thansarajing ni adong ro.